how government and power sector generates revenue from electricity consumer. There are three kinds of authorization. First is legislative authorization. So government when it generates revenue, it is legislative authorization. लिखा होगा act में, rule में, regulation. Second is called regulatory authorization, where tariffs are determined. Third, अगर purely दो private parties है, then it is contractual authorization. So three kinds of authorizations are required, and three kinds of authorizations have remedy under the law. How government and power sector generate revenue from electricity consumers? Oh, that's a wonderful question. अब इशू ये है कि गवर्नमेंट और पावर सेक्टर अपने रेवेन्यूज कैसे कमाती है. हम टैरिफ वर्ड्स काफी सुनते हैं, कंटिन्यूअसली सुनते हैं. तो गवर्नमेंट की क्या रिक्वायरमेंट है ये समझ लेते हैं. गवर्नमेंट के 3-4 चैलेंजेस हैं. फर्स्ट चैलेंज गवर्नमेंट का ये है कि I want to give subsidy to a class of consumer. It has to raise revenue for that. भाई अगर सब्सिडी देना है क्लास ऑफ कंज्यूमर्स को तो रेवेन्यू रेज करना पड़ेगा. गवर्नमेंट का एक और इशू है, I want to invest in research and development for power technologies, and I want to also develop the nation, so I have to collect taxes. So Article 265 of the Constitution says no tax shall be levied or collected except by authority of law. That means if the government wants to collect or levy any taxes, it has to make a law. Without making law, it cannot collect taxes. So इसलिए गवर्नमेंट ने पावर सेक्टर में लॉज बनाए और बोला इलेक्ट्रिसिटी ड्यूटी दो, एनर्जी डेवलपमेंट सेस दो, इंस्पेक्शन फीस दो, वाटर टैक्स दो. सो गवर्नमेंट इस तरह से कलेक्ट करती है रेवेन्यू पावर सेक्टर से और पावर कंज्यूमर से. सेकेंड, पावर सेक्टर या इन्वेस्टर जो पावर सेक्टर में, उसकी क्या रिक्वायरमेंट है? उसकी रिक्वायरमेंट ये है कि वॉट एवर आई एम इन्वेस्टिंग इन जनरेशन, ट्रांसमिशन, डिस्ट्रीब्यूशन, देयर शुड बी रिकवरी ऑफ कॉस्ट ऑफ कैपिटल. नंबर 1. नंबर 2, recovery of operation and maintenance cost. Number 3, there should be suitable profit on capital which I have invested. If somebody is setting up a distribution network, he'll say ये 3 चीजें कर दो किसी तरह से: recovery of cost of capital, recovery of operation and maintenance cost, and third is suitable profit on investment, whatever investment I have made. इसके लिए चाहिए उसको regulatory authorization. जो first stage हमने बात करी थी, when government wants something, it needs legislative authorization. So Articles 265 of the Constitution says without legislative authorization, government cannot collect taxes. So legislative authorization करके गवर्नमेंट ने इलेक्ट्रिसिटी ड्यूटी, इलेक्ट्रिसिटी डेवलपमेंट सेस, इंस्पेक्शन फीस, वाटर टैक्स कलेक्ट कर लिया. यहाँ पे जो पावर सेक्टर की रिक्वायरमेंट है, whoever is investor, उसकी रिक्वायरमेंट फुलफिल करने के लिए रेगुलेटरी ऑथराइजेशन इज रिक्वायर्ड. रेगुलेटरी ऑथराइजेशन अंडर इलेक्ट्रिसिटी एक्ट, अंडर स्टेट इलेक्ट्रिसिटी रेगुलेटरी कमीशन और सेंट्रल इलेक्ट्रिसिटी रेगुलेटरी कमीशन. So section 62 subsection 6 of Electricity Act says that price exceeding tariff is recoverable. Nobody can charge any price which is not determined by regulatory commission. Allowed nahi hai. If anybody charges a tariff beyond whatever the regulatory commission has determined, then he has to return that amount plus interest equivalent to bank rate. So if there is overcharging for any reasons by any entity, generation, transmission, distribution, trading, supply entity, then it is recoverable. Without regulatory authorization, no tariff can be implemented. There is a third concept also, which is called contractual authorization. So if two private parties are there, one wants to sell, one wants to buy power, and they sign a contract or agreement with each other, it is perfectly okay. Then under the Indian Contract Act 1872 section 73, if anybody violates the contract, then compensation is penalty is applicable. So 3 authorization. So question ये था वर्षा का, how government and power sector generates revenue from electricity consumer. There are 3 kinds of authorization. First is legislative authorization. So government when it generates revenue, it is legislative authorization, लिखा होगा act में, rule में, regulation. Second is called regulatory authorization, where tariffs are determined.
थर्ड, अगर प्योरली दो प्राइवेट पार्टीज है, देन इट इज कॉन्ट्रैक्चुअल ऑथराइजेशन. तो थ्री काइंड्स ऑफ ऑथराइजेशंस आर रिक्वायर्ड एंड थ्री काइंड्स ऑफ ऑथराइजेशंस हैव रेमेडी अंडर द लॉ. सो होप आई